Florence Maréchal. Flo. Et Bruno Marie. Et Bruno. On peut parler en même temps. D'abord, je voudrais vous dire que notre cœur à tous ici brûle pour vous. Öncelikle bütün kalbimiz sizinle burada doldu. Bunu hissettik. Et je vais vous présenter un petit peu notre équipe. Öncelikle ekibimizi tanıştırmak istiyorum. Mon mari est tout au fond, Bruno. Bruno Maréchal, Et eşi. toute une partie de notre communauté de la ville d'où nous venons, Saint-Étienne, vous le levez, c'est une équipe de France. Saint-Étienne Kilisesi'nin üyeleri. Et il y a une autre ville qui est avec nous, avec le pasteur aussi, Fabienne Ponce, qui est à la tête d'un gros réseau en France et que je suis contente qu'elle soit là. Fransa'daki en büyük kiliselerden biri olan Toulouse Kilisesi'nin başındaki pastör, o da burada yanımızda. Mais je voudrais aussi présenter la Suisse, qui est là. Ouais. İsviçre burada. İsviçre'den. Et puis je voudrais bien sûr pas oublier les îles britanniques avec Amanda. Ve İngiltere'den. Toulouse Kilisesi'nin başında bu arada. J'ai oublié quelqu'un? Fabienne. Oui, evet. Lala, c'est Lala, c'est une équipe. Ok. Quelle timidité pour nous, mais j'aimerais vous dire, nous sommes une petite communauté un peu spéciale. Nous qui sommes ici, l'équipe de Saint-Étienne et les autres, nous sommes particuliers. Biz çok özel bir kiliseyiz Saint-Étienne'de. Oldukça özel bir kiliseyiz. Size kendimizi biraz tanıtmak istiyorum. Pour faire très court, depuis de nombreuses années, nous marchons dans les nations. Birkaç senedir, 10 seneyi aşkın bir süredir bütün ülkeleri ziyaret ediyoruz. Au début, on ne savait pas pourquoi. Öncelikle bunu bilmiyorduk buna başladığımız zaman. Et parfois, vous marchez, vous ne savez pas pourquoi. Bazen yürürsünüz ama niye yürüdüğünüzü bilmezsiniz. On marche, on marche, on marche. Ama yürüdük. Alors nous sommes allés de l'Égypte à la Chine en passant par l'Azerbaïdjan ou l'Ouzbékistan, il y a de l'Iran, de partout. Tabii İsrail arkası, Mısır, Azerbaycan, Çin'e kadar devam etti bu yolculuk. Ça fait 10 ans que nous ouvrons des chemins pour le Seigneur. Tam 10 yıldır Yüce Rabbim'in yolunda ilerliyoruz. Onun yolunda gidiyoruz. En arrivant ici, j'avais l'impression de rencontrer tout ce que nous avons traversé. Buraya gelmeden önce bütün geçtiğimiz yolda karşılaştığımız insanları bu kilisede bulacağımızı düşündük. En 2012, nous étions en Iran, par exemple. Il y a un Iranien ici. 2012'de mesela İran'a gittik. Burada bir İranlı vardı. Et puis en Arménie, plusieurs fois, avec toi. Ermenistan'a gittik. C'est le meilleur guide de la Turquie. Benimle de birkaç kez bu bölgelerdeki ülkelerde gezi yaptılar. Et puis la Géorgie, Rehberliğini yaptım. et puis l'Azerbaïdjan, et puis Gürcistan, Azerbaycan. Mais le pays où nous sommes le plus allés, c'est la Turquie. En çok gittiğimiz ülke ama Türkiye oldu. On est même monté sur l'Ararat, pas tout à fait jusqu'en haut. Ararat'a kadar tırmandık. 2009'da Ararat'a hep birlikte tırmandık bu arada. Bu grupta birkaç kişi daha var. Zor bir tırmanış oldu ama hepimiz oraya çıktık. Yani hepimiz derken bu grupta birkaç kişi var. Le plus, on est allé avec Tiffy, mon épouse, c'est Israël, bien sûr. En çok gittiğimiz ülke ama İsrail oldu. Mais moi je sens ces nations avec vous. Ama bütün bu şeyin içindeki ülkelerden hepsini bu arada bu sizinle Vous n'êtes peut-être pas tout à fait habitués, mais moi j'aime embrasser les nations. Bütün hepinizi öpmek istiyorum, sarmalamak istiyorum. Alors oubliez le sexe, le machin. Alors j'ai appris à mon équipe, embrasser les gens, parce que la nation, c'est les gens, c'est pas les murs. Herkesi kucaklamalarını öğrettim her zaman benim kilisemde. Çünkü bu insan Amen. En önemlisi insanlar olduğu değil, insan olması. Amen. Moi je ne vais pas à l'église
Je ne vais pas à l'église. Ben kiliseye gitmiyorum. Je suis l'église. Ben kiliseyim. Amen. Nous sommes l'église. Amen. Alléluia. Et l'église est belle. Ve kilise güzeldir. Amen. Donc je voulais vous donner vraiment de notre part tout notre amour. Size bütün ekibin, bütün ziyaretçilerimiz adına bütün sevgimizi vermek istiyoruz. Et j'ai entendu en me levant ce matin, Éphésiens 6:10. Sabah uyandığımda Efesliler 6'ya onu hissettim içimde. Vous savez qu'on entend Dieu. On entend Dieu, il nous parle. Biliyorsunuz ki Hein? Rabbim bize konuşuyor. Hein? Evet. Hein? Amen. Et Evet. quand tu entends, c'est Dieu qui parle souvent. C'est plus souvent Dieu que le Rabbim bize diable. konuştuğu zaman Hein? bize her zaman güç verir ve bizi Amen. ayakta tutar. Hein? Amen, amen. Hein? Et il m'a dit ceci, fortifiez-vous dans le Seigneur. Kendinizi Rabbim'de güçlü kılın. Revêtez toute sa force. Bütün güçlerini kuşanın. Et il n'y avait pas marqué que c'était que pour les hommes. Bu sadece erkekler için verilmiş bir şey değil. Il n'y avait rien marqué. Herkes. C'était pour tout le Herkes monde. için. Amen. C'était pour tout le monde. Pour tout le monde. Bütün herkes için. Amen. Pour tout le monde. Bütün herkes için. Pour tout le monde. Bütün herkes. Il y a une force, il y a une puissance. Ve bir güç ve kudret var ki De l'amour bu aşktan, de sevgiden Jésus, gelir de Jésus qui vit en nous. ve içimizde yaşayan İsa'dan. Parce Amen. qu'il est en nous. Çünkü o içimizdedir. Halleluja. Et il se réjouit qu'on soit ensemble. Amen. Ve bu içimizden çıkar, kanında birlikte yükselir. Amen. Partout où tu vas, Nereye giderseniz gidin, tu l'as avec toi. sizinle birliktedir. Ne te tracasse pas. Amen. Hiçbir zaman da sizi bırakmaz. Partout où il t'emmène, Nereye götürürse götürsün. il est avec toi. Her zaman sizinledir. Halleluja. Il ne peut pas t'abandonner Hiçbir zaman sizi parce bırakmaz. qu'il est dedans. Çünkü içinizdedir. Et Amen. ça, c'est merveilleux, ça, non? Çok güzel bir şey değil mi bu? Evet. Alors maintenant qu'on sait qu'on est cette maison ensemble, nous sommes sa maison ensemble, Şu anda onun evinde birlikteyiz. je me suis sentie à ma maison ici ce matin. Şu anda burada kendimi evimde hissettim. Amen. Amen. J'ai pas eu envie de prier, Bir dua etmeyecektim. j'ai eu envie de vous écouter. Daha çok sizi dinlemek istedim. Et vos prières, Bütün bu dualarınız c'était mes prières. benim dualarım Amen. oldu. C'était mes prières. Benim dualarım oldu. Amen. Le feu de Dieu, Thank you. Rabbimin ateşi sa passion en nous, içimizden geçer. brûle Bizi yakar. pour une seule chose. Bir tek şey için. Parce que le monde va voir comment on s'aime. Çünkü dünya bizi nasıl olduğunu görecek. Ils vont voir dehors. Bizi Le görüyor. monde. Bütün dünya görüyor. Ils vont voir comment on s'aime. Ve o bir görecek ki nasıl yükseleceğiz. Et comment on s'aime quand on aime vraiment quelqu'un. Comment on fait? Comment on s'aime? Comment on fait? Nasıl birbirimizi sevdiğimizi göstereceğiz. Amen. C'était mon message. Size C'était mesajım buydu. mon message. Size mesajım buydu. Je prie Sizinle dua ediyorum. que nous apprenions Lütfen à nous embrasser, birbirimize sarılmayı öğrenelim. les uns et les autres. Hep birlikte birbirimize sarılmayı öğrenelim. Et maintenant, je voudrais laisser la place à mon amie Fabienne, Şimdi Toulouse'dan qui va aussi vous donner une parole de la part du Seigneur. Teşekkür ederiz. Çeviride küçük hatalar olabilir. Tam cümleyi bitirse ben daha rahat çeviririm. Böyle parça parça söyleyince kelimenin anlamı kaçıyor. Çok yanlış anlamayın. Lütfen bilenler varsa. Ha? Oui. Bonjour, Öncelikle merhaba. c'est la première fois que je viens en Turquie Şu an hayatımda ilk kez Türkiye'ye geliyorum. et pour moi c'est un peu spécial Benim için çok özel bir durum. parce qu'il y a très longtemps Uzun zaman önce ma famille a dû quitter l'Espagne bütün çok büyük ailem İspanya'yı terk etti. à cause de l'Inquisition
Engizisyon'dan kaçarak, parce que ma famille était juive, çünkü benim ailem Museviydi, et ils sont arrivés à Edirne. Edirne'ye göç ettiler. Yani Donc ça, 15. yüzyıldaki o göçmen dalgasında Edirne'ye geldi. ça veut dire que mon grand-père était juif, Büyük babam bir Museviydi mais turc. ve Türktü. Donc c'est pour moi spécial de venir sur la terre de mes pères. Dolayısıyla büyük ailemizin yerine gelmemiz benim için çok özel bir şey. C'est spécial d'aller à Edirne. Öncelikle Edirne'ye gittiğim için çok özel bir durum oldu benim için. Turumuz oradan başladık. Et puis j'avais quelque chose sur mon cœur que je voulais vous dire. İçimden, kalbimden gelen bir şey var ki sizle paylaşmak istiyorum. Je voulais remercier les Turcs. Bütün Türklere çok teşekkür ediyorum. Parce que quand plus personne ne nous voulait, Bizi hiç kimse kabul etmezken la Turquie a été une terre d'accueil pendant des siècles pour nos familles. bizi ülkesine kabul eden tek halk Türkler oldu. Et le Seigneur m'a mis à cœur de connaître ce pays qui est le mien aussi. Rabbim bu ülkeyi bütün ailem gibi bana da gösterdi. Et que si je rencontrais des croyants, je voulais vraiment les remercier de la part des Juifs. Tüm inananlara Musevi halkı adına çok teşekkür etmek istedim. Alors, je ne sais pas comment le dire, j'aimerais le dire dans votre langue, Sizin dilinizle söylemek istiyorum ama mais je le dis de tout mon cœur. Bütün kalbimden söyleyeceğim. Merci. Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim. Ondan bizim için dua etmek istiyorlar mı? Vous voulez faire une prière pour l'église, s'il vous plaît? Oradan mı buraya mı gelsinler? Nasıl yapsınlar? Nasıl Orada isterseniz. olurlarsa. O da olabilir. Tamam. Oradan Ve bize ben- doğru dua etsinler. Vous pouvez prier par là, vers l'église. C'est bon? Oui. Türkiye için, burada Türkiye hizmet için. eden kişiler için. Oui, pour toute la Turquie et pour l'église Yuyama. Bu kilise hizmet eden kardeşler için. Oui, vous priez. Oui. Evet. Est-ce que tu m'avais? Je vais essayer. Ben de tercüme etmeye çalışacağım. Biz de onlar için. Oui, vous commencez, moi je...